Nunatsinni sukkorneq pillugu sullissiveqalernissaanut aningaasaateqarfik Novo Nordisk Fonden 382 millioner koruuninik aningaasaliivoq. Sukkortunut sullissivik peqqinnarnerusumik inooriaaseqalernissamut aqqutissiueqataassaqqisoq peqqissutsimut naalakkersuisoq naliliivoq. Peqqinnerulertalli inuuneqalernissatsinnut tunngavisseeqataasutut aamma isigivara, taamaattumik nuannaartorujussuuvoq. Aamma Nuummi nattoralik umiarsualivimmi toqungasoq nassaarineqarsimasoq Qanoruup naanerani takusaqarfigissavarput. Sulisartut ulluanni Qanorooq ualeq manna immiuteriigaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nunatsinni sukkorneq pillugu sullissiveqalernissaanut aningaasaateqarfik Novo Nordisk Fonden 382 million koruuninik aningaasaliivoq. Nunatsinni sukkorneq inooriaaserlu pillugit ilisimatusarfiusussamut aningaasat atorneqassapput. Steno Diabetes Center Grønland ukiut sisamat qaangiuppata Nuummi sanaartorneqareerluni atoqqaarfissiornissaa naatsorsuutigineqarpoq. Tassani peqqissutsimik suliallit soorlu peqqissaasut nakorsallu sulilissallutik. Taakkua sukkornermik inooriaatsimillu nappaatinik katsorsaassapput. Paasititsiniaallutik ilisimatusarlutillu ilisimasanik katersissapput. Aningaasaliissutit 382 million koruunit marlunnut avinneqarput. Ilai sullissivimmik sanaartornermut ilaalu sullissivissap 2024-mi ammarpat ingerlatsinermut atorneqassallutik. 382 million koruunit ukiunut qulinut, tassa 2030 tungaanut aningaasaliissutaapput. Suliniulli aasaru juulip qaammataanit aallartisassasoq Novo Nordisk Fonden Namminersorlutik Oqartussallu tusagassiuutinut nalunaarummi taamaallapput. Sullissivik nunatsinni peqqinnissaqarfiup ilarilissavaa. Nunatsinni sukkornermik, pualluummik KOL-imik imaluunniit aap naqitsinerata qaffasippallaarneranik nappaatillit 6500 missaanniipput. Taamatullu nappaatillit 2030-mi 40 procentit sinnerlugit amerlisimanissaat naatsorsuutigineqarluni. Nunatsinnilu sukkorneq pillugu sullissiveqalernissaa peqqissutsimut naalakkersuisup Martha Abelsenip nuannaarutigaa. Assorujussuaq peqqinnissaqarfiup tungaaniit naalakkersuisullu tungaanninngaanniit nuannaarutigivarput soqutiginninneq taama annertutigisoq. Nunatsinnut aamma avammut kiinnerutaasussaavoq annertoorujussuaq peqqinnissaqarfiullu aamma malinnaaneranut ineriartortitsinermut imannak aatsaat inuit napparsimalereersimagaangattaanngitsoq kisianni peqqissutsip uagut aamma soqutigisatta qummut, immaqa imaat, pitsaanngitsumik ineriartornera illuatungaanut saatissinnaanissaanut peqqinnerulertalli inuuneqalernissatsinnut tunngavisseeqataasutut aamma isigivara, taamaattumik nuannaartorujussuuvoq suleqatigiinnerup matuma taamannak maannamut killiffia peqataaffigisinnaagatsigu. Aningaasaliisut Novo Nordisk Fondenip sukkorneq pillugu Danmarkimi sullissiviit tallimat pilersitseqataaffiginikuuai. Nunatsinnilu inuunerissaavissaq Steno Diabetes Center Grønland peqqinnissaqarfiup ataani immikkoortortatut ingerlanneqassasoq peqqissutsimut naalakkersuisup oqaatigaa. Nanortaliup ungasinngisaani nunaqarfimmi Alluitsupaani meeqqat pingasut angummik 20-nik ukiulimmit pingasunngormat unnukkut aallaammik siorasaarneqarsimasut Kalaallit Nunaanni Politiit sianerfigineqarput. Angut aalakooqisoq meeqqanik pingasunik siorasaarimmat Qaqortumiit politiit sisamat nunaqarfimmut ornigupput. Angullu taanna kommunefogedip innuttaasunit ikiorneqarluni politiit anngunnissaasa tungaanut isumagisimavaat. Politiillu nunaqarfimmut akunnerit marluk qaangiummata anngukkamik angut tigusaraat Qaqortumutaallugulu. Angut 20-nik ukiulik politeeqarfimmi silattorsarlugu sinitsinneqareersoq ippassaq killisiorneqarpoq. Politiit angut siorasaarisimagaluartoq tigummigallarnissaanut pissutissaqarsorinnginnamik misissuinerminni iperarpaat. Kommunimi peqquserluttoqarsoritillugu kinaassutsimik isertuussilluni naammagittaalliuteqarnissamut aaqqissuussaq Kommune Kujallermi maanna atorneqalerpoq. Whistleblowerimut aaqqissuussaq januaarip aallaqqaataani atuutileraluarpoq. Kommunili aaqqissuussamut aappip piareernissaa utaqqeqqaarmagu maanna kommunimi sulisut kommunimi peqquserluttuliorsoqarsorigunikku aappi atorlugu nalunaarutigisinnaalerpaat. Tassanngaanniillu susoqassanersoq Nuna Advokatimeersut nalilersussavaat. Borgmesterip Kiista B. Isaksenip sulisut unioqqutitsisoqarneranik paasisaqarunik toqqissisimallutik nalunaaruteqarsinnaanngornerat nuannaarutigaa. Naalakkersuisut kalaallit qimmiit pillugit inatsit 1998-imeersoq taarserlugu inatsimmik nutaamik Inatsisartut tullissaanik ataatsimiilerpata siunnersuuteqassapput. Oqartussat kalaallit qimmii illersorsinnaanerujumallugit maanna inatsisit nutarterneqartariaqarsoraat. Qimmit pillugit inatsisissatut siunnersuummi nutaami sakkortunerusumik pineqaatissiisinnaanissaq periarfissiissutigineqarpoq. Akisussaaffeqartarnermut tunngasut ersarissarneqarput aammalu pasinartoqartillugu iliuuseqartarsinnaanissat periarfissiissutigineqarlutik Naalakkersuisut allapput. Saniatigooralugu piniarnermut allagartallit peqatigiiffiat Nattoralinnguaq pilersinneqaqqammerpoq. Peqatigiiffillu siullermeerluni ilaasortanik soqutiginnittunillu ataatsimiisitsimmat Inatsisartunut qinikkat pingasut Qeqqatalu Kommuniata borgmesteria oqalliseqatiginiarlugit aggersarneqarput. Oqallisissaaleqinngillallu. Atugassarititaasut Nattoralinnguup anguniagassai arlallit politikkimut tunngatilierujussuupput. Politikkikkullu aalajangiiffigineqartartussaallutik. Taamaattumik anguniagassatta anguniarnerani angusaqartassagutta allatut ajornaqaaq ataatsimeeqatiginninnerit, politikkerinik sunniiniarnerit, allaqatigiinnarnerminngaanniit oqaloqatiginerit pissarsinarnerujussuunerat aallaavigalugu politikerit saaffigisarnissaat pinngitsoorneqarsinnaanngilat. Politikerit nuannaarutiginerarpaat saniatigooralugu piniartartut peqatigiiffeqalermata. Inatsisartunulli ilaasortat erseqqissarpaat maani ataatsimeeqataanerminni Inatsisartuni ataatsimiititalianut attuumassuteqarfigisatik sinnerlugit peqataannginnamik. Nunami atuisut immamillu uumasuinillu taakku aamma inissaqartariaqarput tamarmik isumaat tusaarusunnassapput nuna imarlu uumasuilu qanoq atorusunnerlugit paaseqatigiiffiusinnaasartumik soorunami tamarmik iluarisaanik pineq ajornartaraluartoq. Maani aamma innuttaasut allatuulli aamma uumasunik allanik aamma nerisaqarusupput, soorlu appatorusupput, umimmannillu amerlanerusunik pissarserusupput. Kisianni taakkua tamarmik suleqatigiittariaqarput inuutissarsiutigalugu piniartut kiisalu aamma saniatigooralugu piniartut. Oqallisigineqarluartunut ilaapput appat ukiakkut piniaqqusaajunnaarnerisa kingorna aatsaat takussaalersarnerat pissutigalugu pisaqartoqanngitsoortalernera. Kapisilinniarniarunik. Kapisilinniarnermi qassusersornissamut peqqussutit naleqqukkunnaarseruneqartut umimmattassanik makitsisarneq allarpassuillu peqqussutinit nalunaarutiniillu aallaaveqartut. Pinerluttunngortitsisoq anigornissaanut. Ilumoorami nalunaarutit kiisalu peqqussutit Inatsisartulluunniit inatsisaat assigiinngitsut ullutsinni naleqqussagassat pinngortitamut pissusilersorneranut aamma naleqqussagassat arlaqarmata. Nalunaarutit peqqussutit tassaapput Naalakkersuisut suliaat taakkunanngalu allagaqarsinnaariarpata aammalu assilineranik aalisarnermut ataatsimiititaliani assissinnaariarpassuk taava tassani naapeqatiginiarfigisinnaasagut arlaqarput aammalu suleqatigiiffigisinnaasagut. Saniatigooralugu piniartartut Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusiniliorniarneq akerlerinngikkaluarlugu ingammik tuttut piaqqiortarfiinut aqqusernup sunniutigisinnaasaa ernumagisaannut ilaavoq. Kangerlussuup nunataa massakkut susassaqartunik assigiinngitsunik soqutiginnilerujussuuvoq ingammik ukiuni kingullerni. Soorlu takornarialerisut pinialutsitsisartut, piniartut, saniatigooralugu piniartartut. Ernumassutigisariaqanngikkipput Kangerlussuup nunataanut aqutsinermut pilersaarut 2010-imi kommunalbestyrelsimi akuerineqarsimasoq massakkut nutarternissaa eqqarsaatigivarput, taamaattumik ukua peqatigiiffittaartut aamma akuutinneqarluarnissaat iluaqutaanissaallu qularinngilara. Oqaaseqarneratut eqqarsaatigissagaanni tassa oqartarpaa Nattoralinnguup tungaaninngaanniit nuannaarpunga. Taamatut politikerit tigulluartigimmat saqqummiussagut. Taava taanneqassanersoq. Sulisartut ulluat ukioq manna allaanerulluinnarpoq. Tassami Nuummi ingerlaaqatigiittoqarani katersortarfimmilu katerisimaartoqanngilaq. Tamannali uniffiginnagu SIK-p siulittaasuata oqalugiaataa nittartakkakkut saqqummiunneqarpoq. SIK-llu allaffeqarfiani ullaap tungaa ulloq malunnartinneqarpoq. SIK-p siulittaasua Jess G. Berthelsen sulisartut ulluanni suliartorpoq. Jess G. Berthelsen pisarnermisut qiimasaarpoq suleqatinilu ullaakkorsiulerput. Skål. Maajip aallaqqaataa ukioq manna coronavirusi pissutaalluni allaanerulluinnarpoq. Tamannali uniffiginngilaat. Ullormi pingaartippaat ingerlaaqatigiittoqartussaannginnerali. Nuanninngilaq, allaaneroqaaq. Tassami maajip aallaqqaataa taanna pingaartittartorujussuuarput. Pingaartittarparput ilaasortagut aammalu kikkulluunniit aggerlutik ullorsioqatigisaratsigit. Ukiummi siuliini sulisartut ulluanni ingerlaaqatigiittarput katersortarfimmilu katerisimaarlutik. Ukioq kingulleq oqalugiaamini siulittaasup sulisartut ilaquttaminnut piffissaqarnissaat pingaaruteqarluinnartoq oqariartuutigaa. Ullumikkullu. Tassa allaat pølserniami tikiistanik suisoqartalersimavugut. Tamannalu akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq. Taassuma saniatigut avataaniit tikisitat Sulisitsisuniit ajorluinnartumik pineqartarnerat oqalugiaaminni taakkartorpai. Coronavirusillu nalaani Thailandimiit Filippinerillu tikisitat SIK-mut ilaasortanngorsimapput. Maannakkut 11 ilaasortanngorput, qujanartumik ilaatigut siorasaarneqartarsimagamik SIK-mut ilaasortanngussagunik soraartaassallutik. Qaangiuttorumanngippata imaluunniit maanna aggerumanngippata siorasaarneqartarsimapput soraartaassaasi taava aqaguunnguaq angerlartitaassaasi. Avataaniit nunatsinnut suliartortoqartarnera SIK-miit qangali malinnaaffigineqarpoq. Nunatsinnilu sulisartut tamaasa illersorniarlugit siulittaasoq sorsunniarluni oqarpoq. Ulluinnarnilu satsiartakkagut, pasitsaattakkagut uppernarsivagut, taamaattumik taakkua sulisitsupalaat killissaa tikillugu malersorumaarpugut. Neriuppunga immaqa ukiup naatinnagu ulluinnaq tamatta atulerumaagipput aammalu qiimalluta taanna allatut ajornartumik qiimasariaqarpugut, uagutsinnut qiimmassartariaqarpugut, anigussaqqaarparput aamma ulluinnaq ulloq atoqqilerumaarpugut. Jess G. Berthelsenip oqalugiaataa SIK-p nittartagaani takuneqarsinnaavoq. Sulisartut ulluat sammiinnassavarput. Qaqortumi sulisartut peqatigiiffianni ilaasortat siulersuisullu sulisartut ulluat pingaartitaralugu atorluarniartarpaat. Sulisartut allat assigalugit ullumikkut Qaqortumi sulisartut ulloq affaannaa sulipput. Perorsaasut Kattuffiannut ilaasortaq Qaqortumilu sulisartut peqatigiiffianni siulittaasoq ataatsinut katersuutinnginneranni ulloq qanoq atussaneraat paasiniaaffigaarput. Nunatsinni perorsaasut kattuffiat. Meeqqerivimmik perorsaasoq Ole Mathiassen sulisartut ullorsiortarnerannik ilitsoqqussaqarpoq. Ilitsoqqussaqarpoq 1. maj meeraaltani. Sulisartut illoqarfiup qeqqani ullorsiorlutik katersuunissaat oqalugiarnertallit nersornaasiinerillu malinnaaffigissamaarpai. Tassa qularnanngilaq, arlaatigut malinnaajartissuunga arlaannik aaqqissuussaq aamma takigakkit programmi ullut ingerlanissaanut. Taanna naatsorsuutigisinnaavara taanna. Fælletillersinga. Qaqortumi sulisartut peqatigiiffianni siulittaasoq katersuutinnginnerminni ullaap tungaa peqatigiiffiup allaffia erfalassulerpaa. Mannalu sila. Sulisartunngoqqaarnerminiilli sulisartut ulluat pingaartillugu eqqaamasaqarfigaa. Tassa sulisartunngoqqaaramali pingaarterseerfigisarpara aamma eqqaamasaqarfigiinnavippara nuannersunik ulloq taanna. Taamanikkut angalaarrattarneq aqqusinik taanna aamma nuannertarmat. Ullumikkulli ingerlaaqatigiittoqarnani illoqarfiup qeqqani katersuutissapput. Takanani Tissaluttumi illoqarfiup qeqqani ullorsiualaartitsiniarpugut takanani nipilersornertalimmik taavalu ilaqutariinnut arpatsitsilluta taanna ullumikkut ullorsioritigissavarput taama. Pissavit. Nersornaasiinerit arlallit aamma ingerlanneqartarput. Uta Olsen aningaasaateqarfianinngaanniit sulisartumik kajumissaasiineq taanna ingerlattussaavarput. Taavalu aamma maani Qaqortumi ilaasortarisatsinnik ukiorpassuarni sulisunut aamma immikkut tunisisarpugut. Ukioq mannalu nersorinninniarnermi aamma nutaaliorsimapput. Ukioq manna nutaaliarissavarput inuusuttumik aamma ilaasortaasumik taassuminnga aamma qiimmassaasiinissarput aamma taanna ingerlattussavarput ullumi. Qaqortumi sulisartut peqatigiiffianni ilaasortat 250 missaanniipput. Ilaasortaanerli iluaqutaasarmat amerlanerit ilaasortanngornissaat perorsaasut kattuffianni ilaasortap kajumissaarutigaa. Tassa neriuppunga sulisartut sineriammi sumiikkaluartut aamma ilaasortanngornerit aamma kajumissaarutigisinnaavara. Taannaagami aamma sulisartunut illersuisoq, illersorneqartutut misigisimanarnerusaq aamma ilaasortaaffigaarluni. SIK-mi ilaasortaagaanni aamma arlalinnik ajunngitsorsiassaqartarpoq. Feriefondeqarpugut, taanna angalanissamut qinnuteqarfigineqarsinnaavoq. Socialfondeqarpugut, tassa taakku aamma maannakkut qujanartumik atorluarneqalernikuuvoq, assigiinngitsunik periarfissaqarami socialfonderput soorlu isaruartaarniaruit imaluunniit meeqqat isaruartaarniarpat qinnuteqaatinneqarsinnaavoq tassani. Amerlanerit ilaasortanngorsinnaanerat Qaqortumi sulisartut peqatigiiffianni siulittaasup aamma kajumissaarutigaa. Ilaasortanngorusuttunut tikilluaqqusisaqaagut aamma pisariaqarpoq tuaannarpoq. Ullormiit ullormut inuunerput nalunartarmat taamaammat atorfissaqalertarpoq ilaasortaanut. Taavalu Grækenlandimi sulisartut ulluanni akerliussutsimik takutitsisut takusaqarfigissavagut. Sulisartut ulluat aamma Grækenlandimi illoqarfiit pingaarnersaanni Athenimi immikkut malunnartinneqarpoq. Aajukulu sulisartut imminnut 2 meterinik ungasitsigalutik akerliussutsimik takutitsisut. Maleruagassallu malinneqarnersut aaqqissuisut uuttortaatilerlutik misissortarpaat. Tassami coronavirusip tuniluutinnginnissaa anguniarlugu Grækenlandimi assigiinngitsunik maleruagassaqarpoq. Grækenlandimi inuit 2500 sinnerlugit coronavirusimik tunillatsissimapput 140-llu toqusimallutik. Coronavirusip siaruatsaaliornerani maleruagassanik malinninngitsut 150 euromik, tassa 1100 koruunit, missaannik akiligassinneqarsinnaasartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Una nattoralik Pinngortitaleriffimmut angunneqarsimasoq illoqarfimmi toqungasoq nassaarineqarpoq. Ukiuni kingullerni nattoralinnik toqungasunik Pinngortitaleriffimmut tunniussisartut akulikittut Pinngortitaleriffimmiit oqaatigaat. Una nattoralik Nuup umiarsualiviani toqungasoq Steffen Lyngemit marlunngormat nassaarineqarpoq. Uumasut Pinngortitaleriffimmut angunneqartut maani qerititsivimmut ilineqartarput Politiskifte Egedillu isumagisarpai. Aana tassa ippassaani tigusarput, Nuummi nassaarineqarsimasoq. Qanoq una angitigisoq? Una 1 meter ataatilaarlugu, 98 centimeter missaaniippoq, taava suluisa nuanninngaanniit nuannut 2 meter 48. Nattoralik qanoq utoqqaatsiginera oqaatigiuminaappoq. Nunatsinni nattorallit 21-nik ukioqalersinnaasarput. Unalu nattoralik sumik toqquteqarsimanersoq ilisimaneqanngilaq. Nattorallit Pinngortitaleriffimmut ukiuni kingullerni angunneqartartut. Aamma arlalitsigut tigusartakkagut inersimasuunngillat utoqqaanngillat. Tassami papiit suleqaqortinneqanngitsut inuusuttunut taasaramikkit. Taamaattuunerupput tigusagut kingullertigut, siornalu siornaallu tigusagut. Nattoralik una Pinngortitaleriffimmut tunniunneqartoq kisiartaanngilaq. Maanimi qerititsivimmi ipput uumasut eqqissisimatitat arlaatigulluunniit misissugassatut toqqortaatigineqartut. Aana siorna aamma siunikuusarput. Angineruvoq taanna. 6 kilo sinneqarpoq. Nuummi aamma nassaarineqarsimasoq toqungasoq. Taava aamma aana mikineq. Tassa nassaat tamatigut maanga nassiunneqartussaasarput. Eqqissisimatittaagami timmissat. Ukua nattorallit kissaviarsuit sunaluunniit eqqissisimatitat maanga nassiunneqartussaavoq, tunniunneqarluni. Taamaanngippat nunamut qimaannavillugu qimanneqassaaq, sioqqusaanngilaq. Pinngortitaleriffiup qerititsiviani uumasut assigiinngitsut nassiunneqarsimasut katersorneqartut ilaatigut misissorneqartarput imaluunniit unnuk kulturisiorfimmi takusassiatut saqqummiunneqartarlutik. Taava aamma ilaanni tigusarpagut soorlu kissaviarsuit. Assigiinngitsunik tigusisarpugut amerlasuunik tassami nassaanik. Una, ja, una Qaqortuminngaanniit nassiussaq. 1 kilo missaaniippoq. Aatsaat. Tamakkuupput sulisartut ulluanni nutaarsiassiissutigerusutagut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarsinnaavatit. Malinnaavigisinnaallugillu. Imaluunniit Qanoruumi aallakaaterikkat isiginnaarsinnaavatit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.